So, day 3, uli na itabo. Yadro ko sa pool pero kung wala camera. So, well. Look at that. I'll be there. And look at that. Yeah, we're going. They're looking at me. So finally we're out and about. Second to the last day. Yeah. Ooh, nice food. Yep. All days. There he is again. How you going, mate? Yep. Door. Yep, we're here. Gold Coast. Yep. Bye. So, kanang wala. Gyapon tayo vlog for today, pero nakaon gyapon mi kanang isang uso. Filipino ba niya kanang kuan sad kanang halo-halo. So, kani hapon. Kasi ora. Tayo vlog karon. Wala lang. Bye. Hey, wala focus. So, muna siya ba? 4 days, 5 nights, holiday. 5 days, 4 nights. Staycation namin nga rin. That's alright. Waiting for the food. Chill lang. So, bye. Kaon, tag ka ng kuhan. Sige nga nani ka rin. Sige nga yan ni. Sa Bisaya. Talaba. So, kaon nagtalaba ba niya ka ng kuhan. Fettuccine. And then, burger. And a bit of beer. So, sold. And nan ako sa Melbourne karon bay, and it's days after kanang among holidays nga to wala kayo ko ka video, wala kayo koy mga footage and everything else, and I'm back in Melbourne kahapon. Pag-abot na ko to the next day shooting ko wedding, which was around long, but yeah, I'm back now and trabaho. Anyway, yeah, this is just it, and hopefully in the next few days natin mga bagong video natin, mga bagong hopefully, but di ko mo promise. But anyway, we'll see what goes around. So that's it, guys. Cheers. So mingon ko nga ang vlog kutob na lang diha sa balik. So ningon ko nga diha na lang kutob ang vlog. That's it. But nigawas gapon ko niya kanang nag-laundry ko. So niya to ko sa laundry mat. Bili na ko akong di man laundry, nag-dryer ko. Pag human ako dryer, ang light kay ba cut nga ri. Mag-anoid kay ko. But anyway, ang dryer ko, and then now madto ko mag car wash. So yeah, I don't know. Supplement vlog or next day vlog. Di ba ko ba ko pumuna ko editan ni. Pero edit ako ni. Edit na ko ni. Muna siya magawas. So, why tumo nga vlog, walay tumo nga vlog. Sige bye. So yes, car wash. Yeah, let's do this. Car wash. Managwash pero wala ko mag-video kay Kapoy.